chepon keso serious piklo, lasi keso chepon pon ke gari nangle ni si lasi kebap ponlo ke men kedamlo, dukpik lang. Kaita nangtum la, nanglitum lapuson lo ma keso? Lapuson loklok lo nelitum la arve yang ko dam ne lo. Kechak tekang, tovar nangrapji, ko me nangrapji, lang nangrapji, lason po. Anke election ta vote ta pidunpo, pahaidunpo, anke haidet ta pidun tovar ta nanglangledet titi. Lason lo non anta non tu ta lason si dobom la. Ante lasi non tovar abang prapjin pen nangrap nangpo la, arleng the atum ta. Cholo. Lapulo. Dudun neli ta. Pon inang kok ke la tovar kave pen ajoine si nelitum la-an kangli kangther emergency keso chepon nelitum chepap pon nangkoklo. Ke keso abang ke chepon te vete serious lo nelitum abang. Ke gari nangkele un-e ajoine si nelitum la-an kacheba pai pai ta nelitum chepon iklo. Lasi nanglitum ahin pen kosonsi 5 kilometer ke lake hadak hem pen hadak non gari lo anke 7 kilometer. Lasi nelitum ke bang thom phli ke bang lo. Inutvet han si ke chibat chelar chelar lo. EM atum nangchak tekang ke lason lo, tovar he am kha bang nangchak lo mo. Alangtum nangchak kechak abang ke mo tovar nangrappo mo keso ke un-e ta mo nangtum ta hubida nangji aphan pu nangchak lo he. Ta nangchak pata non anta thangta nang kerap ave. Thangta nelitum aphan nangkelang ave. Keso non ta delo nelitum ko-an meda kacheba pon ta dopiklo. Seta non anta nang atovar nangthek abang nangpaklang kepin lang. Lasi nanglitum ahin aphan dak nangsi nangchoro lo, nangkerap nanghang pinangpo tovar abang.